Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser pa nos ta ei huntu ku bosan i kompartí atrobe un ora di entretenimento, di informashon i di notisianan bon. Pasobra tin hopi notisia great ku nos tin ku publisitá tambe. Nos tin ku anunsiá e kosnan ku ta sosede den nos komunidat ku ta hasi ku ketu bai nos ta sinti orguyo di no solamente di biba na Kòrsou pero di por konta ku institushonnan ku ta saka kara di nos pais den eksterior i ku ta hasi ku nos mes ta disfrutá di e orguyo di nos hendenan. Awe nos a bai kombersá di un institushon ku e ta traha den un, laga nos bisa, kisa no low profile, pero e no ta un kos ku nos ta mishi kuné tur dia direktamente, visualmente, pero su funshon ta forma parti di e movishon di nos ekonomia den gran parti. E ta Curinde. Curinde ta e entidat ku ta administrá i manehá nos free zone, nos zona franka, tantu na Hato komo na na Hap i ademas di hasi e promoshon komersial internashonal i por di otro un banda e maneho tambe di e zona industrial, e parke industrial na Brievengat. Ke men nos tin ainan tres punto ku ta yuda den e movishon di nos ekonomia grandemente, pero tin un tarea ku ta e tarea ku ta tuma lugá pafó di Kòrsou ku nos no sa. Hopi bia nos no ta tende di dje, pero ku ta importante pa nos sa ku tin un tim di hende grandi trahando, un tim grandi di hende trahando den e promoshon di nos pais pafó di Kòrsou. Huntu ku nos awe señora Jacqueline Jansen ku ta direktor di Curinde i Fiorina Hernandez ku ta hefe di e departamento òf gerente di e departamento di promoshon kaminda e e movishon di e e makinaria aki pafó di Kòrsou di kual mi ta papia ta tuma lugá. Shonnan felis anochi, bon bini, kontentu ku bosan ta ei huntu ku nos i kontentu paso bosnan tin un un koi selebrá. Un premio. Di e premio nos a bai papia ki rato, un reconocimento internacional. Nos a papiele na radio, sí, den nos programa Cafecitos Radio Show ayer, asi mi ta era. Nos a papia di e premio aki di, i di e orguyo ku nos ta sinti ora ku instancianan local ta ser reconoce internacionalmente i riba un topico asina delicado. Pasobra Zona Franca, manera mi a bisa e dia ei, Zona Franca ta bai mas ayá di bende paña pafó. E ta e tin un gran kantidat di kos ku nos a bai sera konosí kuné aki rato. Un felis anochi pa bosan tur, un gratitut un biaha mas pa e bishita i e promé pregunta, kon ta bayendo ku nos free zone? Pasobra nos sa ku free zone a pasa den den e mesun turbulensia, den e mesun kon ta bisa tormenta di di covid i mi ta suponé ku el a afektá enormemente e tráfiko den e den e zona franka kon ta bayendo ku Curinde i su i su tres babynan. Masha danki Herman pa e invitashon. Na prome luga esei mi tin ku bisa ku di parti di Curinde loke nos por ta hopi orguyoso di dje ta ku nos a sa di mantene klientenan sigui ku nan aktividatnan. Curinde tambe por a sigui tene su cabes riba awa sin mester a bati na porta di niun hende pa yudansa. Mas bien nos a posiciona nos mes pa tei pa nos clientenan, yuda nos clientenan pasobra e tabata un situacion dificil pa nos tur. Locual si ta no ta no ta no ta facil pa keda sin menciona esaki, ok nos a pasa pandemia, nos tur a sintiele pero ban recupera awor. Ban rekuperá awor, tin kosnan, tin plannan pa nos rekuperá, laga nos dal e stapnan ei pasobra nos no por sigui pèrdè muchu tempu mas. Loke ta importante ta Kòrsou ketu bai ta keda un un punto di atrakshon, no solamente pa bista, nos ta bin bèk riba e award di e trabounan ku ta ser hasí, pero pa hasi negoshi ku nos, pa hasi negoshi atraves di nos. Anto si nos ta promové ku nos ta bende e produkto Kòrsou aki, anto nos tin servisionan bon, nos ta hasi esakinan rápido manera tur ta deseá, laga nos dal e stapnan ei tambe. So nos no tin ku lubidá, no ta nos so ta konta manera nos ta riba e pida baranka aki, no. Nos tin tambe kompetidornan i fonan ku ta dal nan stapnan agresivamente pa rekuperá for di e pandemia aki. Pero ku orguyo mi tin ku bisa ku nos t'ei. Nos klientenan t'ei. Anto esei ta importante. Curinde komo tal ta un entidat ku ta dependé di Ministerio di Ekonomia? Di Desaroyo Ekonómiko. Korekto. Bosan ta funshoná di un manera, laga nos bisa, autónomo na Kòrsou, pero bosan tin algun nètwèrk ku otro instansianan internashonal? Sigur, laga mi kuminsá ku e nètwèrk promé lokal, ya, pa pa e produkto aki ku nos ta brinda, pa nos por brind'el den e sistema optimal ku nos ta deseá, sigur kaminda nos ta keda fiha riba e kompetensia ku tin infona, tin partnersnan hopi importante. Mi ta menshoná manera un kuerpo di duana, bankonan, abogadonan, mi ke mende seguridat ku nos tene den nos den nos parkenan, un CPS ku tambe tin ku duna e servisio por ehèmpel di konteinernan yega etsetera. Por sierto mi tin ku bisa palabranan di gratitut Pasobra apesar di e pandemia kon Free Zone su containernan a move a yega. Un danki special na CPS p'esaki. E partnernan local ta hopi importante, tin mas naturalmente, pero bo no por keda fiha riba e partnernan local so. Bo tin cu tambe concentra riba bo netwerk internacional. Pa bo bende Corsou, bo mester crea bo netwerk internacional. Mester tende di Corsou. Kada bes ku skucha Kòrsou su nòmber resoná, e ta importante pa e parti di promoshon di Kòrsou. Anto esei nos a zòrg di hasi durante añanan, sigur e último añanan aki, ban krea mas lasonan internashonal. Ban wak kiko otronan ku ta den e e mesun área ku nos aki, kiko nan ta hasi. Un algu ku tambe ta hopi importante, nos ta raportá na United Nations. Nos tin dos aña kaba ta hasi esaki, tambe a habri hopi bista internashonal. Ok, ok, interesante. Awo Fiorina, e parti di promoshon ku sigur ta rekerí di e disponibilidat di tur e otro instansianan paso Curinde no ta un entidat ku ta traha pa públiko, ta traha pa pa komersiantenan, pa negoshinan grandi, pa interkambionan. I e paralisashon di e komersio internashonal mi ta suponé ku tambe a afektá e parti promoshon. Kon esei a afektá bosan den e promoshon? Sí, korekto German. Sin embargo, nos tin ku sigui zona efo pa e komersiantenan, empresarionan, invershonistanan sa di nos. Nos a hasi el e mas tantu via nan online. Nos tini tambe nos link ku ASFA, ku ta Asociación de Zonas Francas de las Américas, ku nos ta un miembro di dje, i huntu ku nan tambe pa por promové loke nos ta hasiendo, nos ta hasi uso di e kanal ei. Bèrdat bo no por a hasi muchu promoshon, pero aki aya nos ta hasiendo i nos tin ku keda laga nos bos resoná pa hende sa di nos. I e ta mas tantu riba e parti ku nos ta konsentrá manera nos a bisa online. Awor ki nos ta bai pick up sí, nos tin ku sali mas den publisidat, dus nos ta pick e up pa por sigui ku e pidanan ei. Ya, great. Nos mester laga semper e e e kurason bati, no? Si no si nos ta lag'é muri por kompleto ta mas difísil ku si djis bo ta atrobe bolbe start up ku e e e e manera bo bisa, laga sa ku bo ta ei. Señora Jansen, bosan, kuantu hende bosan tin na Curinde? No, aktualmente nos ta diesocho, e personal ku ta den Curinde mes, tambe e damasnan ku ta zòrg pa entrada i salida via di un registrashon di pas di kada persona ku ta drenta i sali di e zonanan. Pero mi tin ku bisa e no ta solamente e diesocho hendenan aki, nos tini e e partnersnan ku nos ta traha kuné ku tambe ta konsistí di nan personal, pero sumamente dediká pa loke ta e parkenan aki su su funshonalidat. Dus bo ta papia di di bo bisa sneki kreamentu di empleo direkto nos por papia di 1300 den e tres parkenan. Sí, sí, hopi hende no ta para ketu na na esaki, 1300 den e tres parkenan esei ta e direktonan, dus esnan ku ta yega tur dia nan nan buka e trabou etcetera. Aparte di esei Naturalmente si bo tin proyectonan di construccion, renovacion, cualkier servicio cu bo ta brinda, bo ta mira tambe e ora cu e indirectonan tambe ta haci uso di e parkenan aki pa nan por biba. Of e ta yuda den nan kehaceresnan diariamente. Anto mi ta kere si nos enfoca nos mes, mi ta bay toca awor aki e parti caminda como un pais cu ta kere den su economia, den su desaroyo economico, fiha semper bo pilarnan economico cu ta importante. Ya, numera nan mes, bo ke bo ta duna por ehempel numero uno ta tal, numero dos ta tal, pero fiha ta cua nan ta, anto keda enfoca riba nan. No laga uno a perde e bista for di e otro, no, pasobra no ta asina e ta funciona. E covid aki a demostra cu sumo orguyo nos ta bisa esaki, nos parkenan por a sigui lever na nos mercado, duna servicio, duna e producto na nos mercado local na momento cu tur cos a cera. Tin cosnan cu a sigui, esey net esey mi kier a bisa cu Internacionalmente, si tin un barco riba laman cu tin cu yega na su na su puerto, na su haf, bo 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 bis'é, no, sorry, nos tin covid, nos nos e navegacion y e y e parti aereo tambe a sigui su curso normal? No, e parti aereo eri den un un escala, laga nos bisa, na momento cu nan a cera fronteranan, nos nos mester a cay den lockdown tur hende, pero loke mi ta referi na dje wak, nos tini e e produccion di remedinan, nos tini fabricanan, na nos parke industrial ku ku tabata tini kosnan di nesesidat den nos frizon tambe mi tin ku bisa pasobra tabata tin mayoria di e komersiantenan tambe ku tabata ta duna e servisio di kosnan ku tabata ta ta n'e momento ei agudo ku merkado lokal tabata tin mester. Dus kiko ta pasa? Ta via di nos parkenan nan a yega. No ta importashon pasobra tur kos tabata será. E kosnan mester a wanta. Ora bisa bo ku bo no por sali, bo no por bai trabou, bo no por hasi nada mas, Ya, hallo. Ta tin e vitale dienstennan. E vitale dienstennan a sigui. Ok. Aki nan mi ta bisa ta bon koperashon di nos kuerpo di duana tambe pasobra e ora ei a duna e prioridat na esakinan pa a sigui sali. Pero un komunidat ku ta fiha pa su mes, ok, ta covid, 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 ta covid, covid, covid so ta resona ta riba dje so nos tin ku traha. No. Anto esaki ta e prueba ku e award aki mi ta kere nos mes no ta para ketu. Bista ta riba nos. Ku e award aki kiko ta ser bisa na nos? Ku apesar di covid, korekto, apesar di covid nos a sigui, nos tin un plan, nos tin klientenan a sigui bati na porta di Curinde, anto akinan Fiorina por por elabora muchu mas mihó ku mi. Klientenan a sigui a motivá. Klientenan a mira oportunidatnan nobo pa nan a yega. Anto ta esei nos tin ku fiha. Un krísis, kiko bo ta saka den un pais di krísis? Kiko ta e benefisionan, kiko ta e oportunidatnan ku bo ta saka? Anto mi ta kere ta esei nos a siña for di dje, ku e award aki sigur. E award tin algun influensia direkto, mi ta suponé, den e vishon dje hendenan? Pasobra loke mi a bisa den e introdukshon, ku dor di kontakto ku mi ta tin den algun evento huntu ku bosan, mi a tende por ehèmpel ku e klientenan ta evaluá hopi siguridat, ku su produktonan ta bon kuidá, ku nan ta yega, ku ku bosan a sera akuerdonan pa no atmití produktonan falsifiká, produktonan falsu. Tur eseinan ta kosnan ku e klientenan ta mira. Awor e award aki ta reforsá kisas e presensia di Curinde den e region? Sigur, sigur, e ta reforsá esei i tambe ta mustra e parti kon Curinde tambe ta sigui ku e parti pa atraé mas, bini ku ideanan nobo, ta inovativo, e e e situashon progresivo, ke men ku nos sa ku ey, nos tin ku sigui pa duna mas i mihó servisio. Nos tin clientenan pará, manera Jacqueline a bisa, pa drenta, y p'esey nos a bini cu e idea nobo pasa riba demanda cu nos tini p'e area industrial na Nieuwe Haven. Dus ta djis un parti di e free zone, nos ta separa un tercera parti, haciele a industrial comercial pa pa por duna oportunidad na empresanan cu ta den logistica, empresanan cu ta bini cu produccion, empresanan ku ta bai planta den un forma moderno i tambe data centers, call centers, tur esakinan ta posibel den e área aki pa duna e tipo di servisio ku bo no tin ku tene kuenta ku ta free zone, bo mester eksportá solamente. E posibilidat naturalmente semper ta keda pa eksportá i bo ta den un área tambe. hopi importante komersialmente na Nieuwe Haven. E ta bai ta separá entrada via di Dokweg, seguridat, manera German a bisa, ku ta hopi importante, ku ta duna bo un trankilidat komo empresario pa hasi bo negoshi sin ku bo tin ku preokupá ku e parti ei. Nos tini tambe ku nos tin ku kumpli ku e sertifikashonnan ku nos a haña internashonal ku tambe atrobe a habri wowo pa hey e revista aki ku ta CFI, Capital Financial International, tin bista riba nos su lesadónan pasobra nos ta kumpli tambe, sorry, ku eksigensianan di ISO, pasobra nos tin e ISO di parti seguridat, ISO pa e parti di logístika, dus pa bo keda up to standard bo tin ku sigui. Ya, pa nos televidentenan ku no sa kiko ISO ta i kiko ISO ta nifiká pa bosnan, kiko e ta realmente? Sí, mi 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 ke bin bèk riba un ratu ku Fiorina su pèrmit, mi ke bin bèk riba e pregunta ku ku Germán a hasi. Kiko a pisa den e dunamentu di e award definitivamente na Kòrsou? A pisa e forma ku e empresa a bin ta traha e último añanan aki, e kurashi ku Kòrsou a tuma pa para pa leinan ku tini ku ta konta. Anto e atendementu ku e protekshon di markanan ta den e ripòrt di e huesnan ku esaki tabata un punto ku nan a keda fiha riba dje. Pasobra nos tabata nominá ku otronan. Nos tabata nominá ku otronan. Pero loke nan a bisa mi ta kiko ta e peso ku nan a bai na dje. Entonces nos a bini e parti di ISO ku German ta bisa akinan. Pa nos por a bai alkansá e ISO sertifikashonnan aki nos mester a atendé ke kos así. Si no bo no ta bini na remarke. Bo no por bini. Awor aki nos ke dal e stap pa e OEA. E OEA ta un sertifikashon ku ta bai duna muchu mas tantu rapides den e hasimentu di negoshi. E ta wòrdu duná si dor di duana. Digo bisa ta un kuerpo di duana ta otorgá esaki. Pero kiko e ta bai nifiká pa Kòrsou? E ta bai nifiká un upgrading den henter e sistema logístiko ku nos ta papia di dje. Anto e ta kompetensia tambe pa lokual e otronan e fo ta hasiendo. Pasobra OEA, sertifikashon di OEA kasi ta rònt den Karibe kaba. Pero si nos hasi nos bèst, nos tambe ta forma parti di esaki. Ya, ya, ya. E e parke industrial, kon e funshonamentu ta na e momentonan aki? Kiko, pasobra hopi hende no sa kuantu movishon tin einan na Brievengat ku ta sosodé dentro di un parke industrial ku tambe tin su rekerimentunan, tambe ta rekerí di seguridat, tambe ta rekerí di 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 sierto normanan. Kon ta bayendo ku e parke industrial? Parke industrial mi tin ku bisa ta e parke ku ta bayendo mas mihó awor aki ku tur. Oh, great. Osea, mi ta mi ta mi ta bisa esei. E demanda ku nos a bin haña tambe na e otro área awor aki industrial komersial ku Fiorina a kaba di menshoná ta debí ku parke industrial práktikamente mi por bisa ta yen, ya. Pero e lo e lokalidat tambe di e parkenan tambe ta un ròl, ya. Pero mi tin ku bisa produkshon di di porta, bentananan na un na un standard hopi haltu, ya. Nos tin e fabrikanan ku nos sa ku den e tempunan ku nan a kuminsá nan tabata haña yudansa di gobièrnu. Nos tabata tin protekshon di merkado, ya. Tur e kosnan ei ku a kai afó ainda nos tin tòg algun fabrika ku ta sobreviviendo, ta hasiendo e kos dia dia. Anto esei mi ta kere nos tin ku sigui riba dje. Kiko ta mensahe ku nos ta risibiendo di afó? Kòrsou, bai produsí mas. Bai brinda mas na servisionan, kosnan ku bo san sa hasi bon. Bai hasi esei dikon? Pasobra ta esei ta ekspandé e e konosementu ku nos ke brinda di parti di Kòrsou. Mi tin ku bisa hóbennan tambe nos por krea seshonnan di trainingnan kaminda hóbennan e ora ta wòrdu entrená pa despues bin kai den un di e parkenan na kualke un di e fabrikanan aki. Te einan nos tin ku kana pa bai pasobra di esei bo ta mira otro paisnan tambe ta hasi. Un algu tambe ku nos a papia di dje último aki, German, ku tambe nos ta kere ta bon, ban brinda un data center pa nos klientenan. Dikon? Nos ta papia di e seguridat físiko den e parkenan, e produktonan ta safe etcetera, pero awoki ta para di e e parti di bo informashonnan, kon safe esakinan ta. Dus ta kosnan ku nos ta pensando riba dje, nos sa ku otro. Free zonenan, parke industrialnan ta hasiendo nan den den region, dus. Ban dal e stapnan. Pero mi ta bisa si, mi ta subrayá loke Fiorina a bisa, nos ta wardando pa nos kuminsá ku nos área industrial komersial. E ta nifiká no solamente pa Curinde un adelanto, e ta nifiká pa Kòrsou tambe un adelanto. E klientenan ku a keda warda ku pasenshi, German. Tin kliente ku fo'i dos aña pasá ta wardando, ta puntrando ki dia nos ta firma, señora Jansen. Dus si nos dal e stap ei, loke nos por bisa ta nos ta bolbe bini den bo programa, German, anto bo mes ta bai mira kon e desaroyo aki a sigui su kaminda. Ki falta pa duna e step ei? Un firma. Un firma. Un firma. Kisas e produkto di kambio di gobièrnu ke si nan a retras'é òf? Kisas, kisas. Loke si, loke si mi ta kere si e no ta un kos ku a pòp òp di awe pa, pa, di ayera pa awe. No. E kos aki dos aña i mei, Fiorina. Nos, nos a kanele, nos a kane pasa tur e ministerionan, pasa tur e instanshanan ku nos mester. Tur pregunta a ser kontestá, tur puntonan di atenshon nos a atendé kuné. Awor, por fabor, esei so nos ta pidi. Nos klientenan ta yama. Tin kliente ta app tur dia. Tin un kliente, mi, mi ta sinti duele na mi kurason ku mi tin ku bisa esaki. A bisa, Señora Jansen, bo ke kue mi telefòn mas? No, no ta esei. E punto ta ku e desesperashon t'ei. Awor, Covid, el a dal nos tur. Tur konsentrashon tabata Covid, Covid, Covid. Awor nos por bam usa e, e, e palabra aki, rekuperá, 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 rekuperá. Korekto. Wel, mi ta saca señora Jansen for di pida aki, esey ta un cos cu mi ta bisa, laga nos spera cu nos minister señora Larmonie ta mirando e programa y cu por tene cuenta cu esaki, a lo menos den e periodo cu e ta como minister di economia tanten y ora cu e minister bini mi ta supone cu e proceso lo ta cortico, pero si no ta cortico toch cu nos por cu nos por mira esaki como un potencial cu Corsou tine wantá y cu por simplemente cu un firma dal bay cu un cu un cu un cos cu ta pa adelanto di Corsou. E parti humano, señora Jansen, den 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 Curinde, con con inter e proceso aki pasobra nos tur como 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 yu y mama nos tur a pasa den e den e den e cos aki, cada un di nos na su manera. Tin hende ku a mira lamentablemente su negoshi bin abou kompletamente, dal porta sera. Nos a mira, wèl, nos semper nos a bisa nos mes e industria di komunikashon tin kaminda ku el a floresé, pero tin kaminda ku el a bin kompletamente abou. E e poblashon komo tal, e situashon emoshonal, ke men e e impakto di covid ta bai mas ayá di lo visibel. Tin hende ku ta sufriendo di malesanan emoshonal, sikológiko, mental i nan no sa. Nan ta haña un doló di un brasa i nan ta kere ku ta no si e ta e mouse di di e computer. No, ta strès e kos ei ta un strès e otro otro enemigo invisibel meskos ku preshon ku hende no sa ku nan tin un problema. Awor por ehèmpel mirando e e kisas e e nerviosismo di un grupo di trahadónan ku a mira na peliger tambe kisa mas ku ta un institushon gubernamental pero tòg e ta e ta move i ku i i i i covid a hasi un impakto grandi tambe riba e movishon di e negoshi. Kon bosan a surpasá e parti humanamente? Bon, mi kuminsá ku e promé kos ku nos a pone komo meta ta salú, salú di tur hende. Anto e ora bo ta tuma desishon tambe a base di esei. Si bo a pone esei komo bo promé meta, bo ke pa bo koleganan keda salú, no tini e malesa, pasobra e ta nifiká kontagio pa otro, pa nan famia mes na kas tambe. Kuerponan di seguridat ta telefònnan tabata ta ta nos tabata papia ku otro por fabor mi no ta ni por a imaginá mi ku henter mi kuerponan di seguridat kontagiá si esei signifiká ku ta señora Jansen tin ku bai para na e porta ei a buska un solushon no ta kosnan ku awor aki ora nos papia di nan nos ta bisa e e tabata ta strès pero nos tur a sigui e meta un kuerpo di duana. Asina close nos tabata trata cu otro caminda nos ta bisa, ok, nos tin cu salvaguardia cu den nos zonanan no tini mucho contagio. Pasobra e kos aki ta sprei, e tabata sprei. Si bo no por a kontrol'é, bo tin problema. Oké. Awor nos ta bini e parti di hendenan mester a traha for di kas. Nos a sigui for di kas. Mayoria kos nos a sigui hasi for di kas. Na e di dos lockdown, si kiko mi tin ku bisa, mi ta gradisí gobièrnu ku el a mira e importansha di tene free zone habrí. Pasobra esaki tabata ta algu ku na e promé lockdown no a tuma lugá, koperashon naturalmente pa e vitale produktonan por a sali, pero nos tabata ta traha di kas. Na momento ku nos a haña e ora ei den e dekreto ku a konsiderá tambe free zone, nos parkenan komo produkto òf instansha vital, el a fasilitá muchu mas tantu pa e komersiantenan por a sigui. Por ta nan no ta bende mesun kos, pero no ta nada. Nan ta sigui ku nan business na e eskala ku nan tabata por. Pero loke ta sumamente importante, mantené bo koleganan motivá. Ya, den tur aspekto, tur área, tur partner ku nos ta traha kuné, tene bo koleganan motivá. Anto mi ta bai toka un tema ku por ta mi sali e porta kinanan hopi lo no ta di akuerdo ku mi, pero mi ta tok'el esei. Retenshon di 12,5% riba salario di personal. Mi ta bai bisa algu awor aki, sintá den e sapatu di esun ku ta manehá. Ya. Nos a entregá. Nos a entregá mirando e situashon krítiko ku tabata tin, nos a entregá aña pasá. Ya, daar niet van. Papia ku tur hende, entregá. Pero nos tin ku tene kuenta ku un kos, nos no por motivá nos koleganan dor di simplemente bisa nan nos tin ku bai kumpli ku retenshon. Bo ta bezig ta bisando e hende bo tin ku bai entrega di loke bo ta haña, siendo ku e fonan loke e si tin ku paga p'e no a entrega. Prijsnan ta haltu, nos tin ku sigui paga nos kompromisonan normal, anto e ta zona otro si bo bisa e palabranan ei òf si bo bisa bo koleganan nos ta bai wanta pa un periodo bo no ta bai risibí adaptashon òf bo no ta bai risibí indeksashon ku e ta e ta zona otro. Anto nos tin ku fiha unda nos ke ta komo pais, unda nos ke hiba e pueblo aki despues ku el a sali for di un covid e ke rekuperá. Bo ta papiando di rekuperashon di ekonomia, bo ta papiando di krea mas kuponan di trabou. Hopi ku a pèrdè trabou E frustrashon ku e hendenan aki ta sinti nos niun no por imaginá ta kiko ta. Pero kiko nos tin ku hasi e ora ei? Ban traha riba motivá, ban traha riba konservá, ban traha riba bira mas kreativo. Anto bo no ta logra esei dor di bisa bo ta bai retené for di salario di hende. Nan tin nan kompromisonan kaba. Anto un preokupashon di mi kolega Fiorina ta bira preokupashon pa mi, e ta bira preokupashon pa e kompania. E ta un famia. E ta un famia. Sí, sí, sí. Lamentablemente tin circunstancianan cu a, loke mi a caba di bisa, nos tin un comunidad completo sufriendo di un stress general, pasobra independientemente, pa colmo, el a bin den un proceso cu politicamente tambe tabata un tiki turbulento, el a bay mix un cos cu otro, nos a brua lockdown cu politica, politica cu lockdown, lockdown cu covid, covid cu, anyhow, e tabata un proceso, un periodo realmente duro pa un comunidad chikito manera nos. Pero tog e motivacion ta necesario y mi ta spera cu nos por siña como pais di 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 por comprende cu ora cu nos ta primi aki nos tin cu los aki un tiki pasobra si nos ta primi primi e ta rementa meimei. Anto E e circunstancia cu nos pais ta pasando aden, e e ok cu nos tur mester a, pasobra ta tin hende cu voluntariamente a tuma decisionnan, tin hende cu a ser primi pa tuma decision, tin hende cu a ser obliga pa tuma decisionnan, pero nos mester compronde cu e cos ey mester di un recuperacion general, no solamente recuperacion como pais, pasobra tin hende cu no a sinti covid, cu no a sinti lockdown, cu no a sinti nada, y esey ta un realidad y nos no Nos no no por ta den desakuerdo ku e realidatnan ku bida ta trese. Tin bia pasobra asina e ta. Tin hende ku no a sinti absolutamente nada di loke a pasa, nan a keda kas sin ningun sakrifisio, nan no a haña grip, nan no a haña covid, nan no a haña nada. Dios bendishoná esei paso esei tambe ta parti di nos di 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 e totalidat di un komunidat, pero nos ta spera ku nos gobernantenan ku a yega. por komprondé ku independientemente di tur e medidanan di di rekuperashon ku semper ta papia di dje, semper e sakrifisio ta bai pa esun mas débil. Anto a yega un momento ku nos mester komprondé sí ku si entrega ta nesesario, kobramentu di esaki ta nesesario, tin kosnan tambe ku ta nesesario ku pueblo tambe mester haña. Anto mester den e vision general di gobierno mester wak tambe ey shon ba wak con nos ta haci pa wak cu nos por baha e boter di gas of ban wak con nos ta baha independientemente cu si prijs internacional di petroleo di tur mi a menciona gas como un posibilidad pero tin mil y un caminda unda nos por wak pa alivia un tiki no solamente e saco pero e emocionnan di un pueblo cu ta pasando den un situacion di stress sumamente grandi. E memoria social di Corsou no ta bay lubida tur loke nos ta, esaki ta un escol pa nos tur, caminda nos a siña cosnan bon y nos a siña cosnan menos bon tambe, paso e cos aki a trece di tur sorto di situacionnan cu nunca nos no a conoce ni pensa ni sikiera. ku e lo a presentá. Nos a bai kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel i djis nos ta sigui ku mas di nos programa djawe. Awa ta e elemento mas puru i bentahoso ku tin, pero bo por hisa su benefisio mas tantu ainda ku Wonder Water, un mashin ku ta hasi awa alkalino hisa su pH i purifik'é, generando un kantidat di bentaha. E ta mehora e proseso di digestion, yuda bo baha peso, duna bo mas energia, fortifiká bo sistema inmunológiko, salú di bo wesonan, bo kurason i bo kurpa en general. Bo mester ta sigur ku bo awa ta puru i saludabel, pero ademas bo por hisa su benefisio ku Wonder Water. Wonder Water, awa dushi i puro pa bo benefisio i di bo famia. Shonnan e tempu di usa klenku di kaya pa den di bo kas a pasa pa historia. Nos tin klenkunan masha fini mes ku modelonan eksklusivo pa bo pone rondó di bo pool, pa bo pone den bo kurá, pa bo pone den bo hardin te asta pa den di bo kas. Nos tin porcelanato, nos tin mosaiko, nos tin terrakota, nos tin pego, nos tin tur sorto di material ideal pa bo hasi bo kas un palasio masha bunita mes. Nos a invitá bo pa bishita nos Helming Magno Wiels Boulevard net na e salida di Amerikaweg, einan nos ta, aba 777. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá, Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lapdemet, Lapdemet ta yega serka bo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fui bo auto bo ta duna e último ayó i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Televidentenan y nos ta yega na bosnan danki na Aba 777 allá na Helmin Maclon Wills Boulevard. Nos tin un coleccion inmenso di producto pa cubri e flur di bo cas. Nos tin ceramica, porcelanato, nos tin terracota y nos tin un inmensidad di modelo pa bo tira un bista y wak Kua ta esun ku ta pas mihó ku e diseño di bo kas? Ademas, nos tin klen ku traha dor di nos mes pa pone parti eksterior di bo kas, e parti pafó. Nos tin kombinashon di dibuho masha bunita mes pa bo hasi di bo kas un obra di arte. Aba 777, aya na Helmin Wiels Boulevard, nèt na Punta i Hanchi di Amerikaweg. Na nòmber di Agensia Funeraria El Señorial, un organisashon ku a sa di duna servisio ku profesionalismo i rèspèt, Ya pone den funshonamentu nos drive-thru. Un inovashon pa Kòrsou i sigur un sistema di duna servisio ku a sa di atraé un kantidat di persona ku no solamente basá riba e konfiansa pa e tantísimo aña di profesionalismo i rèspèt di El Señorial, a hasi uso di e oportunidat di despedí su ser kerí di un forma práktiko, safe pa loke ta trata Covid 19 i di un manera sigur masha ekonómiko. Agensia Funeraria El Señorial. Na nòmber tambe di Lab de Med, Lab de Med a fleksibilisá su sistema di duna servisio, dunando así atenshon na tur e petishonnan pa e tèstnan di Covid 19, pero manteniendo semper e tradishon di konfiabilidat ku nos klientenan semper tin riba e servisio di Lab de Med pa loke ta trata e tèstnan tradishonal di kontrol di bo eskema di salú. Kòrda ku e sistema di kuido ta kuminsá den e laboratorio kaminda Tur e diagnóstiko por ser realisá di kiko ta e situashon di e pashènt. Labdemed, Laboratorio de Médicos. I na nòmber di Wonder Water ku ta e patrosinante di Circadian Clock Eater. Circadian Clock Eater ta un grupo di hende ku sa reuní a traves di Zoom, di Facebook, di rednan sosial òf di un manera presensial den kualke di nos aktividatnan pa asina siña kon pa baha peso di un manera fásil. Tende kiko mi ta bisa bo. Tin testimonionan di hende ku a baha peso masha fásil mes. E kos importante ta baha peso i mantené e peso abou. Tin hende ku a base di produktonan kímiko, shake, pastilla, kiko ta baha peso i despues te asta nan ta subi mas tantu di loke nan tabata ta. Ku e sistema di circadian clock eater bo ta baha peso hasiendo un kambio den bo metabolismo solamente ku un disiplina den bo eskema di kuminda i asina aki bo por baha sin ningun riesgo i di un manera definitivo. Toma kontakto ku nos, ata e number di telefon, bel awor aki espesialmente pa hende ku tin hopi sobrepeso, ku no por hasi hopi ehersisio, hende ku ta difisil pa bo hasi un dieta, simplemente interkambiá informashon a traves di Circadian Clock Eater, yama nos i nos ta bisa bo kon ta e sistema, solamente 97 florin pa luna i bo por forma parti di e grupo di hende smart ku a baha peso di un manera masha fásil i sin sakrifisio. I na nòmber di Bon Bini Supermarket kaminda semper nos ta invitá bo pa kumpra den ambiente di kas, den ambiente di famia. Ta p'esei nos tin asina tantu kliente ku ta disfrutá di e ambiente dushi di hasi kompras den Bon Bini Supermarket ku un variedat masha masha grandi di produkto, freskura den tur loke nos ta bende, pero ademas un ambiente dushi, un ambiente kaminda bo ta sinti bo den famia, bo ta sinti bo na kas pasobra nos ta pone énfasis riba servisio ku ta e kos di mas importante pasobra Bon bini ta bo Bon kas. bini ta bo Wow! Televidentenan nos a kontinua ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou kombersando awe ku señora Jacqueline Jansen i tambe Fiorina Hernandez di Curinde ku manera nos a bisa na inisio ta e entidat ku ta manehá nos zona franka tantu na haf komo na aeropuerto i tambe e parke industrial na Brievengat. Señora Jansen e tempu di e gobièrnu aktual nan ka bishinta e ta kòrtiku tin minister por ehèmpel minister Silvania M'a mira den un publikashon ku el a anunsiá ku e ta bai kuminsá bishitá tur e entidatnan ku ta kai bou di su di su maneho. Mi ta suponé ku tur minister ta hasi mesun kos. Bosnan ta tin algun kombersashon kaba ku ku e minister aktual òf ku algun representante di di gobièrnu pa loke ta e futuro di Curinde? Bon, e plannan ta konosí. Nos no tabata tin kombersashon direkto si ku e minister ku ta enkargá awor aki ku e dos karteranan ku pa nos nos ta hañ'é ta e e kombinashon ideal, maske ku e ta e ta pa tanten, pero echo ta ku ta ekonomia i labor i sosial. Ta dos kartera ku por bai forma un armonia masha bunita mes den e sentido di backup ku e plannan ku nos ta mira ku nos tini akinanan krea mas posibilidat di trabou etcetera. Loke si mi tin ku bisa e plannan ta konosí pa e koalishon saliente i e koalishon entrante aki. Esei ta el a duna nos un ventaha sigur. Dus nan ta konosí ku e plannan awor aki lokual ku mi ta kere ta studiamentu di dosié tin ku pasa dor di e papeleonan. Nos ta dispuesto pa. Bolbe duna presentashon na kien sea ku nos tin ku duna presentashon. Echo si ta ku nos ta kere den e e lapso di tempu aki ku tini, foral si nos ta papia e palabra rekuperashon di nos ekonomia, ojalá ku e gobièrnu aki no bai haña el a tin ku paga, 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 paga hopi kandela ku ta kita focus eigenlijk for di e lokual ku realmente bo ta deseá komo gobièrnu di hasi. Dus ban spera esei. Di nos banda nos ta keda motivá si pa nos keda tuma kontakto. Tin ku bisa ta kasi tur dia nos ta na telefòn, mas ku un bia pa dia ta yama etsetera, pasobra e klientenan tambe ta yama nos. Dus esei ta lokual ku nos ta spera ku ta bai pasa awor aki, ku nos por bisa porfin nos a haña nos dekreto firmá. Ku por sierto despues ku e dekreto ta firmá nos tin ku warda 2 luna promé ku nos sera e promé kontrato. E ta gewoon un eksigensha òf e ta asina den e términonan aki di lei. Pero nos tin tur kos en place kaba pa asina ku nos haña e dekreto firmá nos ta sigui dal bai. Mi ke hasi e kombinashon tambe di e merkado di Venezuela akinan. Nos tur ta sinta warda, nos ta tende. Venezuela ta habri, Venezuela ta habri. Ok, nos tin ku biba ku un realidat. Venezuela lo bai habri, pero nos tin ku ta konsiente tambe ku ta manera Venezuela habri mesora. Sí, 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 e kos ta kuminsá floresé. Eksaktamente. Dus nos mester biba ku e realidat ei tambe. Den e sentido, p'esei bo tin ku krea bo espasio finansiero económico p'e draai, pa ora Venezuela habri, abo ya caba ba prepara bo plataformanan di tal forma cu ta yega ta yega, cosnan ta sigui. Por ehempel conexionnan, ya. E plataforma online cu Fiorina a menciona di aboratonan, e plataforma online aki a bay na yuda cu e mercado di Venezuela. Pasobra mayoria di e klientenan ku e lockdown ta online i ta un kos ku nos a bin ta promové 2 aña pasá. Ya. Den momentonan aki, independientemente ku e seramentu di frontera ku tur eseinan a afektá e interkambio, bosnan ta sigui mantené kontakto ke tu bai ku klientenan na Venezuela? Nos klientenan sí. Sí? Sí. Nos klientenan sí. Mi tin ku bisa ku nos ta tin un kòmbersashon tambe ku DBB, ku ta atendé ku henter e asuntu di visa. Dikon? Pasobra e klientenan ta deseá di bini ku nan klientenan kumpradónan di Venezuela, lokual ku m'a haña hopi bon ta ku nan ke usa mesun un sistema ku nos ta tin pa e kubanonan bini, usa Curinde, Curinde ta para komo garantia, ku un karta di invitashon, etsetera, DBB ta kontrolá, embahada ta kontrolá, anto e personanan ta bini, nos tini un bon vigilansha si ta tuma lugá, so loke ta importante ta, ta drenta pais, ta sali pais bèk. Anto e DBB a bisa ku esaki ta e modelo ku nan lo ta deseá. Mi tin ku bisa ku Repúblika Dominikana a kaba di saka un visado speshal pa kubanonan bai kumpra. Ata un otro un kos tambe ku ta lokual mi a kaba di menshoná awor. Ora nos kere ku ta nos ta esun di mas agresivo, no, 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 no. Nan tambe ta buska. Kua ta e kompetensia mas fuerte den nos region pa Curinde? Awor aki mi tin ku bisa bo ta Repúblika Dominikana. Repúblika Dominikana. Sí. Mas ku Panamá? Mas ku Panamá. Panamá despues di e covid el a dal el a dal hopi duro bo sa German anto Panamá semper tabata tin un problema ku su containernan no ta yega na na ora manera por ehempel sinku grupo nos tin di cubanonan ku ta kumpra serka nos sinku grupo ok e gruponan aki ta splika nos ku nan merkansianan kumprando na Panamá no ta yega fásil tin bia no ta yega mes anto e ora ei kiko ta e ventaha Kòrsou tin esei. Pero awor aki ku e visado speshal aki di Repúblika Dominikana duna na nan, ki nos tin ku hasi? Nos no por sinta man krusá. Ya kaba ku Rina pa papia ku DBB, papia ku nos representantenan tambe di kompanianan ku ta atendé ku e kubanonan. Anto nos ta bai saka un karta ku un proposishon, pasobra nos tambe tin ku duna un trato un tiki speshal. Mi sa ku e ta un tópiko delikado, pero nos mester keda wak e kompetensia. Korekto, korekto. E e promoshon, por ehèmpel, di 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 Curinde, e ta tuma lugá den kombinashon ku e klientenan ku bosnan tin kaba den Zona Franka òf ta òf ta bosnan tin e tarea individual di hasi e promoshon di e e e servisio? Sí, nos mester bisa ku ántes nos no tabata hasiendo e, ke men e parti di promoshon. Pero, despues ku Jacqueline a bini na mando, nos a hañ'é den nos besluit ku nos tin ku promové pa atraé kumpradó pa e zona. Anto sí, nos ta hasié den kombinashon ku e klientenan ku t'ei. Sin embargo, nos no ta sinta warda riba esei, nos ta sali i hasi nos mes promoshon, pero e ta den koperashon ku nan sí. Tin otro instansianan tambe ku nos ta koperá kuné, por ehèmpel CTB, nos por hasi uso di nan kontratonan ku nan tini ku si nos ke promové i awor aki mes un merkado ku ta bai kuminsá huntu ku CTB i tambe Jet Air, si mi mag menshoná, ta Jamaica ku nos ta bai koperá kuné. Dus Eric Orinda tambe a Jamaica kontribuí. semper tabata un bon bon bishitante di Zona Franca, no? Sí, nan ta bin kumpra bèrdat. Sin embargo, e konekshon no ta tei, el tin ku bai via via. Anto esei ta hasi ku un ticket ta bira karu pa esun ku ke bin kumpra. Pero awor aki nos a nos ta bai kuminsá òf JetAir ta bai kuminsá, dus e ora e ta un merkado importante pa nos pa nan bini bin kumpra akinan. Sigur sigur. Den inisio nos a menshoná por ehèmpel kuantu kompania a pasa momentonan duru. JetAir por ehèmpel ta un di nan. Señor Ribeiro a hasi un invershon kuantioso, ata e avionnan kuantu nan a drumi pará na aeropuerto i no solamente manera el a bisa sintá aki nan mes kon kon dañino ta pa un avion e permanesé den nos klima ku tantu salpeter, kanti laman i tòg esei tabata rekerí di un mantenshon masha kostoso pa e avionnan etsetera. Ke men Kòrsou ora ku nos ta papia i ora ku nos ta mira kosnan den retnan sosial nos mester ta orguyoso di nos komo pais. Ami no ta papia di gobièrnu, mi no ta papia di niun persona, mi ta papia Kòrsou en su totalidat. Mi ta kere ku nos a nos a pasa, nos a tene duru di e desaster aki ku a sakudí mundu kompleto i ainda nos ta no solamente na bida pero nos ta ainda floresiente pa tantu kos. Wak kuantu kos ta posibel i mi ta kere ku señora Jansen a menshona un kos un ratu pasá òf ta Fiorina mi ta kòrda e hóbennan awendia tin masha motivashon pa entrepreneurnan tin masha evento tin un kos sonando na retnan sosial ei di un di un evento pa entrepreneurnan. E covid aki ta besei m'a bisa nos a siña hopi kos. M'a mira poko dia pasá m'a bai un evento de repente m'a mira un bibida ku mi no konosé mi di ken esaki ta? E di e mucha hamber ta bisa no ta un kos di mi. Si si ta mi mes. M'a mira un kos ku bo por kohe bòter ei bo ta present'é na kualke pais di mundo no tin nada di envidiá ku kualke produkto internashonal. E ta un cocktail i mi ta kere mi ta bai invit'é den nos programa pa nos papia di dje. Un cocktail di di cu cu su bibidanan den su cop pero un e ingredientenan masha e ta tremendo pasobra un combinacion di cos cu ami nunca mi no no a pasa den mi mente di mix tur e cosnan ahi pa bebe hunto pero masha dushi mes anto un producto di un hoben local cu a dicidi den e pandemia aki e ta bay traha un cos pasobra tin cu busca un coy haci ke men no solamente e hecho di haci cosnan na cas pero di cuminsa pensa epa pero Dios sa si el a kuminsá tres, kuater aña pasá kuantu lo e a produsí kaba, pero nos ainda falta e push ei, anto nos tin entidatnan manera esaki ku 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 ta motivá nos ku ku nos por, nos por, en bèrdat nos por, pero nos tin ku lora manga i kuminsá pensa loke mi ta bisa tur dia, shona no rabia ku mi pasobra mi sa ku e frase aki mi ta ripitié muchu hopi, pero Kòrsou no ta solamente. Den un cambio di epoca, pero den un epoca di cambio, ke men nos tin ku kuminsá switch i kuminsá pensa ku nos tin ku ata un oportunidat aki pa nos bes pasa e switch i bisa mi ta bai kuminsá ku un era nobo pasobra nos por. Nos tin ku pèrdè e miedu i duna e stèpnan nesesario. Señora Jansen, nos ke papia un tiki promé ku nos konkluí di e e premio aki. Ki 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 e entidat ei? E ta un revista? E ta i kon bin? Pasobra nos a papia e nos a menshoná e e pakiko ku rinde ta tin e e e opshon di bin na remarke pa e premio, pero entre tantu hende ku ta kompetí den e mundu aki en den e mesun segmento i den nos region, manera nos a bisa nos tin kompetidornan fuerte, pero e entidat ei kon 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 bin e kos a yega na na bira realidat? Bon, laat mi kuminsá na pasa un, ku pèrmit, pasa palabra pa Fiorina pa e duna un tiki splikashon di ta kua revista esaki ta. Korekto. Anto e kon bini, lo mi ke elaborá graag riba dje. Sí. Ta e revista Capital Financial International, CFI, nan ta basá na Londres, Inglatera. Anto. Kon nos Curinde a kai den nan radar, nan mi bisa asina, riba nan radar, ta dor di nan lesadónan i tambe instansianan internashonal manera un World Bank i tambe United Nations ku ta kontribuí ku artíkulo n'e revista. E revista ta sali tantu di print i tambe online. Dus e ora ei nan a wòrdu tresé na, Curinde a wòrdu tresé na nan atenshon dor di United Nations, World Bank, lesadónan. Anto e tin un kuerpo di wes ku ta bai evaluá, entre otro nan a entrevistá Jacqueline. Nan a bisa nos tambe ku ta ku tini tres nominado, no ta bisa ta ken nan ta, pero tin tres nominado. Anto basá riba tur esei, votashon, entrevista ku Jacqueline, a yega òf despues nan a di evaluashon a yega na e desishon ku Rinde ta bin na remarke pa e premio prestigioso aki kual nos a wòrdu nombrá komo e manehadó tòp di Free Zone den Karibe, Karibe Hulandes pa aña 2021. Nan a pensa un ratu, nesei tambe nan a bisa ku ta bai duna e premio awor aki dor di e situashon di pandemia, pero tòg nan a bisa nan ta hasiel pasobra e ta un estímulo pa esun ku gan'el, e ta un estímulo pa tòg bisa ku nò nos no ta hasié, nos ta bai saka esun ganadó. I berdaderamente nos ta hopi orguyoso, hopi honrá ku e puesto aki, ku e premio aki, i mi ta kere Jacqueline tambe lo elaborá riba esei. I no ta nos so, no, ke men ni Jacqueline òf ami so, e ta henter e team di Curinde i esunnan tambe ku ta support nos manera kuerpo di seguridat, esnan ku ta responsabel pa safety den nos parke, dus ègt duana, dus ègt nos ta kontento. Ya, ya. Sí, e e parti di United Nation mi ke para ketu un ratu na esaki, danki Fiorina. Nos ta raportá for di 2019, danki na e Sertifikashonnan di ISO di mes ora nos a wòrdu pone direktamente den kontakto tambe pa raportá na United Nations, loke ta bon, pasobra bo ta bisa mundu efó tambe kiko bo ta hasi. 2020 tabata ta e aña kaminda a duna hopi konsentrashon riba derechonan humano, e ser humano mes tambe. Un di e sertifikashonnan di ISO ku nos tini ta kon bo ta respetá derechonan humano, ya, kon bo ta bo ta hasi uso di di laga nos bisa forsa brutu etcetera, no, na momento di kualke konflikto. Bon, 2020 nos a zòrg di ku yudansa koperashon Voedselbank a move di Parke Industrial el a bini Free Zone. Na 2020 den nos report nos a konsentrá hopi riba e dunamentu di paketenan aki na esunnan ku tabata ta den mas nesesidat. Anto mi tin ku bisa ku e kos aki a skor masha masha haltu mes den e report. Nan a duna nos esei tambe di konosé. Ekselente reporte. Pero no ta bai pa e report, ta bai pa e atenshon, e kordinashon ku no ta un kos fásil hè. Bo tin ku haña por ehèmpel un 3000 pakete tin ku wòrdu partí den un periodo, pero mi tin ku bisa un bon trabou hasí dor di Voedselbank, bon koperashon, kordinashon ku nos kuerponan di seguridat, atendiendo ku hendenan ku ta bini ku nan ke haña nan pakete pa kaba pa nan bai. Pero keda ku kalmo, atendé ku tur hende ta sali satisfecho. Oke, esakinan ta kosnan ku a predominá e financial institutionsnan ku nan ta papia kuné. Wak, nos tur sa ku ta zona eifonan ku mañan ku Dios ke por ta aki dies aña, aki binti aña, nos ta usa e nòmber free zone mas. No, pasobra free zone tin e tint di bo sa, tin e konekshon ku sierto kosnan ku un financial institution no ke tende. Oke, mas i mas e ora ei, debí ku nos a atendé korektamente ku lokual nan ku m'a bisa awor e lei ta para p'e, bo ta haña e ora ei ku e financial institutionsnan tambe ta bisa. Di Kòrsou nos un por keha, klòp af, tal i tal kos. Pasobra bo ta eduká, bo ta kambia, si ta asina mes ku ta tin un buraku den e lei, bo tin ku wak e ora ei pa ser'é. Ser'é, korekto. Bon, esakinan ta kosnan ku a bini den e e report di e huesnan ku a konta hopi pisá. Anto e entrevista 45 minüt nan a bisa mi ora e entrevista ei ta bai un panel. Mi tin ku bisa m'a probechá tur ku tin pa Kòrsou duna e kosnan di mas importante. No papia kosnan negativo, mas bien papia kon bo ta para riba. kualkier issue, anto bo ta solushon'é, anto bo ta keda ku speransa, anto bo ta krea oportunidat. Nos a papia tambe durante di e entrevista ei, el a bin den e report tambe di e huesnan di e new industrial commercial area. Mi tin ku bisa ku otro free zonenan tambe ta bayendo den e direkshon ei. Dus nan a fiha riba dje ku ta un oportunidat bo ta krea. Sigur, sigur. Wel, mi ta spera ku pronto nos tin notisianan alentador ku nos minister por duna lus berde, green light, pa loke nos tin pending i ku pronto nos tin kosnan interesante manera esaki pa anunsiá na nos komunidat. Un pabien pa e premio, un pabien pa e bon trabou. Sigui lucha pa nos Kòrsou sigui bria eifonan i ku nos por atraé mas tantu invershonista, komersiante posibel pa nos Zona Franka sigui komo un ehèmpel den nos region di Karibe, motibu di un premiashon internashonal. Danki señora Jansen, danki Fiorina, un plaser i danki na bosan p'e sintonia. Te na nos próksimo programa.